Ang cute-cute pa. Dito bata, oh. Nakakulay dilaw. Pauwi na po kami. Happy Kaya happy na. Pagpapunta, napakatamad maglakad. Sige, go! Go! Tito yun. Tito. Ganyan nga kuya yan, nangingilala. Hi, bye-bye po ka, bye-bye. Pasaway. Nangingilala. Gilid na pala. Gilid. Gilid. Dito kasi guys, konti ang sasakyan. Nasa na naman maarakan yan. Kaya okay lang yan. Ups, ups, ups. Upside. Ups. Hawak sa mama. Hawak sa mama. Tawid, tawid. O, go. Gilid lang, ha? O, gilid lang. Gilid lang. Gilid lang. Gilid lang. Happy? Ay! Shh! Tanga, napagitna pa nga lalo. Gilid.